Aziya rastar mazé uggúa manúic fori táikke, onorá só, aziya yián daháibolla gorídde noó. Filok aññí ar añár dós Nur Kamal bái loi ek kaze zair, éçe manúic ibá einla forat. Toi Nur Kamale hoódde, Mujib, sol, manúiccúare kissú hábai, hotúnor boóut uáiccá, mani búka fori táikke, ibáre kissú hábai. Aññí hoóidde noó ki sol. Eén hoói zaiyóre manúiccúare kissú hána hábailam. Toi yíanor mazé becá-becí kúci lagílo. Aziya aññí e niyote bídiyo gán dháilli, zeén néki aññí goríyoré ziyán daháiyi onoráre, yían onorá saáiyoré, onorá yó endilla honó mozolúm gorif ókkol fotór mazé uáiccá tiráiccá fori táikke dóubo, endilla onorá meérbani gorí saáiyoré, e mozolúm gorif, lacar, miskin, iínoré onorá tuaiyóre hána ar nasta wagaira hábaiba buli becá-becí ummid loiyóre e bídiyo céar gorá za. Onorár harone aziya hottún hoçé zai faijjí, iín siríf añárar Ruáingga báiyaindór sópudhór dara, duar dara, onorár meénnotór dara aziya hoddúrottu hoçé zai faijjí. Cámne yó onorá endilla bec-bec sóput goríban, ador doya diban, añára aziya ekzonoré di faijjí, cámne zaiyóre kucíc, onorár kucícor dara óito fare 50 zonoré endilla ruçot zedún lottái bekkúnoré bála ham gorí fariyúm buli becá-becí ummid loiyóre e bídiyo bana zar. Ar hás gorí báiyain, onorá bála lagedde óite gile laik mariba, aró gom laiggé de óile koment goríba, yáttu baré bicí laiggé de óile meérbani gorí thaim faiyó de óile céar gorí diba. Duniyai hoóde yián ekkán nokoli gór, asóli górollai kissú onorá toiyar gorón, endilla bála bála ham ókkol goríba, buraittú rukíba, ar zeén néki mozolúm ókkoloré onorá dekíba, íinoré onorá zodi kissú hábodde óile onorár dilor mazé one-one kúci lagíbo. Zeén néki aññí hábaiyóre añáttu becá-becí kúci laiggé. Incáalla cámne zodi mililé aró einla hábaiyum, onorá yó fottí ek bái endilla hábaiba. Agor onorá zodi einla bála ham gorí zai faijjó de óile onorá asóli górollai kissú naze niyamot bonibo. Onorár ador doyar zoriya, muhábbotor zoriya, aziya onorár sópudhór zoriya, aziya Yutubor, Fesbukor hamani loi onorá sóput goijjó de yíanolla buli aziya gorib mozolumoré añára hána rizik ókkol foóñsai farir. Endilla cámne yó onorá sóput, ador doya goríba buli becá-becí ummid gorír. Ar bídiyo onoráttu zodi bála laiggé de